Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wa kafa. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahil Habibil Mustafa wa ala alihi wa ashabihi minat tuqa wal wafa. Salatan kamilan ala habibina wa syafi'ina wa maulana wa rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Qala ta'ala, "Wa may yabtaghi ghairal islami dinan fala yuqbalu minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin." Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Wa in asabaka musibah fala taqul law anna lana kadza wa kadza, walakin hadza qaddarallah." Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulun nabiyil karim. Yang kami hormati, kami muliakan Bapak Kepala Kantor Urusan Agama selaku Imam Besar Masjid Al Ansar Rappang. Yang kami hormati, kami muliakan Bapak Pengurus Masjid, tokoh agama, tokoh adat, tokoh masyarakat, bapak-bapak, ibu-ibu, yang besar tidak disebut gelar, yang kecil tidak disebut nama, yang mudah-mudahan pada engka manengngi namasei Puang Allah Ta'ala. Amin. Bapak Ibu saudara yang hadir, alhamdulillah, iwettue terima gangka sukkuruketta lao ri Puang Allah Ta'ala, nasaba nalengngi umuru, nalengngi adisingeng sehingga kita masih bisa bangun dari tidur kita. Alhamdulillahilladzi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihin nusyur. Kita masih bisa dibangunkan dari tidur kita, sehingga iwettu engka kilaksanakangngi parentana Puang Allah Ta'ala, sempajang subuh. Dan sebelumnya saya yakin banyak salat-salat yang kita lakukan sebelumnya. Jadi, sukkuruka terima gangka lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Masih banyak orang yang mengaku dirinya Islam. Masih banyak orang yang mengaku dirinya Muslim. Tapi de'pa napakedo atinna untuk laksanakan perintahna Puang Allah Ta'ala, terutama salat subuh ini secara berjamaah. Salawat nennia passalama lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi engkae nutusu Puang Allah Ta'ala untuk mancaji akkacioreng ri gangkanna ri laleng atuo-tuongetta iye cinampa ewe, iya gangkulleangngi macciori Nabitta. Insya Allah, matti ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala, weddinni sibawa ri suruga pammasena. Kutu mabbicara salawat. Waktu saya studi banding mewakili Majelis Ulama Sidrap di Surabaya, ada salah satu pesanna Pak Kiai. Makkutanaki, Pak Kiai, engkaga haro laleng sala siddi naweddingngi mannippi, dalam mimpi kita bisa mimpi ketemu Nabi? Engkaga salah satu kiat naweddingngi siruntu Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam mimpi? Nasaba, iya ko engka tauwe pura mannippi siruntu Nabitta, insya Allah malomo mendapatkan syafaat ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Nah, iya jemaah sekalian, ini sebenarnya kualitas teppe'ta luar biasa. Magi, Pak? Iya sahabat riolo, magi naliwe teppe'na? Nasaba nita Nabitta langsung. Nita Nabitta langsung. Nita Nabitta massu wae di sela-sela jarinya. Nita Nabitta iyaro puse'na mitti maka serru, bahkan lebih harum daripada bau kasturi, minyak terharum sedunia. Bahkan sahabat e ko mitti puse'na Nabitta, lao sahabat e pattimangngi puse'na Nabitta, dia jadikan parfum. Begitulah kemuliaan Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niga metto to temmateppa ko makkiro, Pak. Luar biasa memang sahabat teppe'na, tapi karena dia memang langsung lihat Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan mukjizatnya. Kapa pedi ku puse'ta, Pak, de' nabbo kasturi. Nulle engka mabbo atturi mi. Iya, mungkin. Tapi Rasulullah bau kasturi lebih harum daripada kasturi. Bahkan Nabi, kemuliaannya Nabitta, pernah dia dibekam, engka darana nataro ko botolo'e di sudut-sudut rumahnya. Engka sahabat malai, Takko ninung maniha. Selesai ninung sahabat e, de nametta makkutana Nabitta, "Eh, sahabatku, lao kenri nangnge ko daraewe, lao kenri nangnge ko wae okke botoloe?" Apa kata sahabat, "Ya Rasulullah, engkani ki laleng wettakku." Apa kata Nabi, "Wahai sahabatku, siapa orang yang sudah bercampur darahnya dengan darahku, maka haram api neraka menyentuh jasadnya." Begitulah kemuliaan Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya sahabat itu luar biasa keimanannya. Ya, ko isuro lo mapparappa, pokoknya de napikkiriki, langsung berangkat. De metto napikkiriki. Kenapa? Dia lihat langsung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan mukjizatnya. Idi, degaga ita. Kareba-kareba mi engkalinga. Warekkada mi engkalinga. Kitta mi ibaca, Akorang mi ibaca. Hanya pesan-pesan kita baca. Tapi maladde teppe'e okko Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maladde to teppe'e lao ri Puang Allah Ta'ala. Sehingga makkeda Nabitta, "Upe' paha tau mitaka namateppe'. Upe' paha tau mitaka namateppe'." Tapi makkeda Nabitta, "Lebbi maupe'pi tau de nengka nitaka namateppe'." Nah, idi manenna jamaah sekalian, insyaallah nakenna maneng. Nasaba dega ita Nabitta, kareba-kareba mi engkalinga, tapi mateppe'ki lokka Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa kata guru saya? Salah siddi tu naseng laleng, dan ini pernah juga ditanyakan oleh santri saya, kata beliau. Pura mato naseng nakkutana santrikku makkeda, bagaimana caranya salah satu cara weddingngi mimpi ketemu Nabi. Apa kata beliau? Upodangi naseng santrikku makkeda, iya matu ko lisuno, Nak. Iya matu ko lisuko, anreko aga-aga, iya weddingngi mumadekka ladde. Nappa aja minung nappa lo matinro. Anreki aga-aga, iya weddingngi tu madekka ladde. Nappa aja taminung nappa lo matinro. Nulle kapang anu yanre, Bu, putu pesse. Yarega becce laung. Coco begere. Anu putu pesse yarega becce laung nappa lo matinro. Tapi aja taminung. Iro santri, Pak, napigau ni. Manre aga-aga ero weddingngi namadekka. Mungkin kalau santri itu manre karokko atau Indomie rakko. Begitu kita dulu waktu santri, kadang kita makan Indomie rakko yang ribawa mi kemana. Baru pergi tidur, de naminung. Ternyata, Pak, besoknya itanaini, "Wahai santriku, bagaimana? Magani wenni, apakah engkau sudah mimpi ketemu sama Nabi?" Ternyata, Pak, wenni, apa jawab santri ini? "Wahai guru, tadi malam saya mimpi. Wahai guru, tadi malam saya mimpi." "Apa mimpimu?" "Tadi malam saya mimpi minum satu ember." Iya, Pak. Iyaro wenni, Pak, wenninna dia mimpi minum satu ember. Kenapa, Pak? Nasaba liwe' dekkana nalao matinro. Na de ninung. Makanya, Pak, iyaro patinroi wae. Wae, wae. Yang selalu dia bayangkan, Pak, air, air. Teri iyaro ningerang, wettunna memang tinro, wae, wae, wae. Sehingga terbawa ke tidurnya itu air. Sehingga dia mimpi minum satu ember. Aga naseng Pak Kiai? Enak, iya tona tu salah satu laleng mimpi ketemu sama Nabi, makanja narekko salawa patinroko. Makanja narekko salawa patinroko. Iko salawa patinroko, iya tona reko bawako matu mimpi ketemu Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibasana idi sesa apa, dari sinetron patinro, dari menonton iko yolong televisi matinro si. Iya, engka makkoro, Pak. Tapi insya Allah jamaah di degaga. Banyak orang seperti itu, Pak. Cukupkah dengan salawat 10 kali baru tidur? Depa, Pak. Cukupkah dengan 100 kali, Pak? De baja genna. Cukupkah dengan 1000 kali? De nagenna. Cukupkah dengan 10.000 kali? Depa. Ada ulama terdahulu, massalawa'i ekka 30.000 massalawa nappa matinro. Iya tona ro bawai mimpi ketemu Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. 30.000 kali, Pak. Kalau hitung itu, Pak, saya pernah hitung-hitung itu sekitar 3 jam. 3 jam berselawat, mungkin sekitar mulai jam 9, 10, 11, 12, baru dia baru tidur. Sekitar jam 12. Iya tonor bawa mimpi ketemu Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siapa tahu di antara kita yang bisa, ada yang bisa, Pak. Ya, silakan praktekkan. Siapa tahu ada di antara kita yang bisa. Dan ini kemuliaan yang luar biasa, Pak. Salah siddi cara bisa kita mimpi ketemu sama Nabi, dan orang yang pernah mimpi ketemu sama Nabi, jemaah sekalian, akan memudahkan mendapat syafaat di hari kiamat. Bapak Ibu saudara yang hadir, saya yakin di antara kita passempajang tahajud ki. Saya baca lalenna seddi kitta, engka tu tata carana, Pak, mattahajud tauwe. Iya ko to massempajang penni, Pak, de langsung tu mattahajud bawang. Ternyata ada tata cara khusus. Makkeda de tu tumoto'na purata majjenne tappa loni mattahajud sianrekang, ndak. Ada tata cara khusus sebenarnya, Pak, adabnya. Keganne ro, Pak, ada lima. Yang pertama, iya ko tu pura majjenne, harus ki massalat sunnah wudu dulu. Ketika kita bangun salat malam, Pak, harus ki massempajang salat sunnah wudu jolo. Salat sunnah wudu. Dua rekang. Selesai salat sunnah wudu, baru kita salat sunnah taubat, Pak. Salat sunnah taubat. Karena istighfar itu, Pak, belum tentu nahapuskan semua dosata. Belum tentu. Makanya, Pak, butuh salat taubat. Salat sunnah taubat ki dua rakaat. Salat sunnah wudu, salat sunnah taubat. Setelah itu, baru ki salat tahajud. Nappa ki mattahajud. Ko purani mattahajud, nappani massempajang sunnah hajat. Salat sunnah hajat, Pak, engka mi telori. Engka mi tacinnai, engka telori, salat sunnah hajat lah kita. Di saat itu juga. Iyaro wettue. Nappa setelah salat sunnah hajat, nappa ki mabbittiri. Salat sunnah witir. Iya ko de to mabbittiri wenninna. Iya ko de to mabbittiri sebelum matinro. Iya apa mi ko purani mabbittiri sebelum matinro, aja na to mabbittiri. Karena la witrani fil lail. Tidak ada witir dua kali dalam semalam. Jadi ulang ciceng jemaah sekalian, sebenarnya itu tata caranya salat tahajud itu begini. De to akkeda sale ko de nakkoro. Engka mi aseng, Pak, maserro malebbi ya ko makkiro tata carana. Maserro malebbi ko makkiro tata carana. Pada mitu ko to melo millau, Pak. Meki lo engka meta pigau, meki mapauting, meki mahakika, meki loki bolana bali bolae. Assalamualaikum. Ya ko lettu ki tu, Pak, de tu tappa to maccicopang. Maka pinrang pirimmu, pinrang sirumu, pinrang pantemu, pinrang karpemu. De, aga pale. Itana-tana jolo. Kada magaga tu kareba bali bola, disi mukki ga. Maga motu jama-jamangnge, magaga motu keluarga e. Tanya dulu. Makanya begitu juga sama Allah. Salat sunnah wudu ki jolo. Yang kedua, baru salat sunnah taubat. Setelah itu, salat sunnah tahajud, baru salat sunnah hajat, baru itu salat sunnah witir. Begitu tata caranya, jamaah sekalian. Sininna teman-teman Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selanjutnya, lisuka memang di kemuliaannya Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu, Pak, luar biasa. Bahkan, Pak, ada kitab saya baca, percakapan Allah dengan Rasulullah. Itanai Nabitta, surona Puang Allah Ta'ala, ya Rasulullah, aga muakkattai, aga melori nappa ko di mario? Aga muakkattai, aga melori nappa ko di mario? Apa kata Rasulullah? Eh, Puang, iyapa nawedding umario ladde narekko de'gaga ummakku tama neraka. Iyaro, Pak, luar biasana Nabitta. Saking cintanya sama umatnya, Nabi ditanya sama Allah, "Aga wedding walekko supaya weddikko mario ladde?" Apa kata Rasulullah? "Iyapa wedding mario ladde ka, e Puang, narekko de'gaga ummakku tama neraka." Jadi itu, Pak, di umat Nabitta luar biasa. Kita sebagai umat Nabi, Pak, luar biasa. Pura mettoni nattanro-tanrang okko yolona Puang Allah Ta'ala. Bahkan Nabitta perillau doangenna memang disimpan untuk kita di hari kiamat. Iya nabi-nabi laingnge, Pak, pura manenni napake. Iya Nabitta Nabi Muhammad natorang memangngi umma'na ko esso ri munri. Aga naseng Puang Allah Ta'ala, ukabulkanni itu muakkattaie, ukabulkanni itu melorie, makkeda de'gaga umma'mu tama neraka. Cuman menjadi pertanyaan, makkeda, apakah kita termasuk umatnya Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Makkeda panrita, kega nawedding salah siddi tanra termasuk umatna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, orang yang banyak berselawat. Makanya, Pak, orang yang banyak berselawat itu insya Allah termasuk akan diakui umatnya Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan tata cara salawat itu, Pak, sebenarnya engka to. Iya, ko tu memang salawat apa, apalagi ko puraki massempajang, meki massalawat, misalnya ke 100, 200, 300, 1000 kali. Ada tata caranya itu, Pak. Makkeda panrita, aja jo mu langsung massalawat. Baca jolo aya'e. Nappaki massalawat. Keganna ro aya'e. Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Nappai baca salawat e, Pak. Aga bettuangenna ro? Makkeda Puang Allah Ta'ala lagi massalawa okko Nabitta. Puang Allah Ta'ala lagi massalawa okko Nabitta. Magi di de. Sehingga makkeda panrita e, engka panrita makkeda lebbi wajib salawat e naiya sempajangnge. Magi, Pak? Puang Allah Ta'ala de nassempajang. Tapi Allah bersalawat. Sehingga ulama mengatakan, ada ulama mengatakan bahwa itu salawat e wajib ini sempajangnge. Nasaba Puang Allah Ta'ala de nassempajang, tapi massalawat e. De minajai ko tu massalawat bali tu massempajang. De to nasa sempajang ko dega salawat lalenna. Makanya jemaah sekalian, salah siddi hikmahna, Pak, mammiraja te, iya tu, Pak, ko tu mabbaca tahiyya. Nasaba engka tu percakapanna Puang Allah Ta'ala ko tu tahiyya siba Nabitta. Ketika Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam naik di Baitul Ma'mur, di langit, yase'na langit ketujuh. Nasaba iya tu Nabitta, Pak, dalam kitab Barasanji, iya tu Nabitta nurun ala nuri. Cahaya di atas cahaya. Iya tu Nabitta, Pak, cahaya di atas cahaya. Kata orang sebagian, makkeda itu adalah musyrik. Magi napa naseng musyrik? Nasaba de napahang akkattana. Mana kana cahaya di atas cahaya. Memang, Pak, Rasulullah itu adalah nurun ala nur. Magi, Pak? Ketika mau naik di Baitul Ma'mur, Rasulullah ditemani oleh malaikat Jibril. Aga naseng malaikat Jibril? "Ya Rasulullah, atterruno menre. Nasaba ko iya menre ka akan terbakar, tabbakar ka ko liwennie. Tabbakar ka ko liwennie." Tapi Rasulullah bisa tembus. Sementara itu, Pak, malaikat itu terbuat dari cahaya. Itu, Pak, malaikat cahaya. Sehingga iyaro Nabitta nonriaseki malaika'e. Sehingga dalam kitab Barasanji itu termaktub makkeda nurun ala nur, cahaya di atas cahaya. Bettuanna ada iyaro Nabitta nonriaseki malaika'e. Nurun ala nur. Cahaya di atas cahaya. Cahaya yase'na malaika'e. Karena malaikat juga itu ada cahaya. Makkiro katana sebenarnya, Pak. Sehingga jemaah sekalian, percakapan Allah okko tahiyae. At-tahiyatu mubarakatus salawatu tayyibatu lillah. Aga najawab Puang Allah Ta'ala, "Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullah wa barakatuh." Tapi iyaro, Pak, Nabitta luar biasana. Ya, ko engka metto, Pak, tau de napoji Nabitta, de napoji massalawa, ai, tau madoraka ladde ko Nabitta. Iya, Pak, Nabitta luar biasana, ya. Ipassalama'ni ko Puang Allah Ta'ala. Makkeda Puang, "Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullah wa barakatuh." Upassalamako, ya Rasul, upassalamako. Tapi aga naseng Nabitta? "Assalamu alaina wa ala ibadillahis shalihin." Puang, aja naiya bawa tapassalama. Tapi tapassalama tui atammu iya mateppe'e, hamba-hambamu yang beriman. Terima kasih. Tabe. Saya juga dapat tata cara minum. Tata cara minum itu, Pak, sikanja'na, de' to kada saleleangnge. Yeko iye pake selama engka wae ri laleng wettangnge, Pak, kita akan terhindar dari dosa. Inungi bismillah, setelah minum alhamdulillah. Itu tiga kali tegukan, Pak. Bismillah, alhamdulillah. Bismillah, alhamdulillah. Bismillah, alhamdulillah. Biasa tu tongka to minung ko madekka ladde ni, boy. Natumai bawang ni maji makko hi. Iya, biasa ada yang seperti itu, Pak. Padahal kata Nabi, yang lebih berkah itu bismillah, alhamdulillah. Bismillah, alhamdulillah. Bismillah, alhamdulillah. Kata Nabi, iya ko iyaro ipake, Pak, minung selama engka wae iro ku ilaleng wettangnge. Dan 40 hari, Pak, itu, 40 hari, 40 malam. Selama engka ero wae, mabelaki pole, mabelaki pole ri dosae, terutama dosa-dosa besar. Lisuka pemeng makkeda, iyaro, Pak, luar biasana Nabitta okko idi umma'na. Ipassalama'i ko Puang Allah Ta'ala melalui tahiyyae. Okko tu baca tahiyyae, Pak. Ipassalama'i ko Puang Allah Ta'ala. Najawab Nabitta kada, "De, Puang, melo tokka tapassalama manengngi ummakku iya mateppe'e. Ibadikallahi shalih. Hamba-hambamu yang shalih, ya Allah. Selamatkan juga dia." Passalama maneng, Pak, aja na bawang. Iyaro, Pak, Nabitta saking napujitta umma'na. Saya bilang, tau madoraka ladde metto je ko. Makanya, Pak, ada ulama mengatakan, iko dena mega do tapala, salawat bani, pege bani salawat. Iko engka to makkutana, aga dona ko memang kote, salawat. Akkeda bawani ro. Ko de tapalai. Aga dona ko memang manre te, ko de tapalai, salawat. Aga dona ko metama masigi te, ko de tapalai, salawat. Iya banu ro tapa ko de tapalai. Tapi maserro malebbi mi narekko engka doa khusus. Iye tau ri sesena magalae makkapala. Kalau orang-orang tua yang suka, yang sulit lagi untuk menghafal aja nah. Salawat itu, Pak, memang luar biasa itu. Karena kemuliaan Rasulullah memang luar biasa. Pura mettoki natanro-tanroakku yolona Puang Allah Ta'ala. De umelo ko engka ummakku tama naraka, Puang. Nah, salah siddinna laleng wedding yola adalah bagaimana supaya kita banyak bersalawat kepada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Paling cedde, Pak, ke 100. Bahkan, Bu, ada tetangga saya, umurnya itu sekitar mungkin 80-90 tahun. Iyaro, Pak, de nengka wita malasa, paling malasa-malasa more-more, paling sama-sama bolo. Iya ko lasa-lasa makkedaki lao rumah sakit, de nengka, Pak. Umurnya sekitar 80-90 tahun. Saya penasaran, Pak. Aga je naamalkan ni tauwe, ibu-ibu. Aga naamalkan? Menreka bolana, Pak. Kenapa aga je ridi tamal amalkan na turi madising wita? Oh, ternyata, Pak, di rumahnya itu ada memang lembaran. Engka lembaran okko bolana, satu lembar memang sudah terpring dan sudah dipres supaya tidak basah ketika dipegang. Dan di situ saya lihat ada tulisan tiga kalimat. Nomoro siddi, Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. 100 kali. Baru di bawahnya, Pak, di bawahnya, la ilaha illallah, 100 kali. Baru di bawahnya, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, 100 kali. Iyana salomalka Pak Ustaz e, namo maga reppaku, namo maga reppaku, loka pasai mabbalanca, loka murusui anakku, loka bottingnge, loka bali-bali bole, tettai lo baca iye. De metto lo palaba ilalang tassiesso siwenni, sebelum saya baca ini, saya amalkan ini. 300 kali ya maneng. Namo bu sirupa mitu. Iyaro matu ko lisu kala meme taparingi. Pering, baru kita press. Baru kita simpan, simpan baik-baik di tempat yang khusus bisa kita lihat setiap hari. Subhanallah walhamdulillah, wa la ilaha illallah wallahu akbar, ke 100. La ilaha illallah ke 100. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, ke 100. Barakka iro naseng, Pak Ustaz, barakka iro. De nengka umalasa kaleleang. Sampai umurnya, Pak, begitu. Biasa di, Pak, nappai umur 40 tahun, ai megani. Karena kena asam urat, karena kena kolesterol. Wih, nappa ji, Pak, kada 35 tahun, Pak. Iya. Kenapa, Pak? Kenapa? Makurangi sikkiri mannennungeng. Mega moja sikkiri sebenarnya isseng, apa teri pagguruki, apa teri rampeangngi, apa teri mabbacaki, apa teri magguruki. Mega sebenarnya isseng, tapi degaga iamalkan mannennungeng. Ini, Pak, diamalkan mannennungeng. Adakku, rajingi mappuasa na de to. Kemaga tahajud ta nakkeda, de to mana? Kada maga sembahyang sunnah ta kada de to mana? Iya, Pak. Makanya jemaah sekalian, itu, Pak, Puang Allah Ta'ala memuliakan orang, Allah memuliakan orang, Pak, dan membuat hambanya dekat dengan Dia pada engka nonri. Engka atanna Puang Allah Ta'ala dimuliakan dengan tahajud. Engka tu, Pak, tau macawe ko Puang Allah Ta'ala nasaba sempajang tahajudna wenni-wenni. Engka to, Pak, macawe ko Puang Allah Ta'ala nasaba sidekkana subuh-subuh. Engka to, Pak, macawe ko Puang Allah Ta'ala nasaba salat sunnah rawatibna, salat sunnah qabliyah ba'diyahnya, de nengka nasalai. Engka to macawe ko Puang Allah Ta'ala nasaba puasa sunnahna. Engka to, Pak, tau macawe ko Puang Allah Ta'ala nasaba meganna sikkirina. Engka to tau macawe ko Puang Allah Ta'ala, Pak, nasaba mega salawa'na. Apa-apa, engka to tu tau rajin massidekka, Pak. Engka, Pak, tau rajin massidekka tapi makuttu mattahajud. Iya, engka. Engka to tu, Pak, tau, engka to tu, Pak, rajin massikkiri. Bawa sikkiri teppettu, rajin to mattahajud. Tapi makunru massidekka. Iya, engka, Pak. Makanya, Pak, Allah memberikan kemuliaan itu, Pak, beda-beda orang. Iyaro atanna pada lettu, pada len wedding nonri macawe lokko ri Puangnge. Pada lettu, Pak. Makanya, Pak, ada tite tekanaka, iya wita yanu kusubi, de mana kena liseri celengang. Wi, tahajud na te wenni-wenni. Oh iya, mana wita yanu, maka je kuttu mata, maka je kuttu massempajang qabliyah ba'diyah. Awi sikkirina te luar biasa. Tapi iya ko tullei pada panrita marioloe, luar biasa ki ko tullei pigau manengngi. Tapi jarang, Pak. Ipitte tana nawerra. Ipitte tana nawerra, Pak, engka to makkeda mattahajud ti wenni-wenni. Sesuai nangero. Salat sunnah rawatib ti wenni-wenni. Salat sunnah qabliyah ba'diyah. Senin Kamis juga puasanya. Teri massikkiri tui, massalawa tui, madduha tui, massidekka tui, esso-esso. Jarang sekali, Pak, yang bisa menenungan nuli maneng. Maraji, Pak. Nasaba magai, mega ladde miurusu. Ni keluargae, minlo pasae, minlo galungnge, minlo darae, minlo kantoroe, minlo sikolangnge. Panrita mariolo, Pak, memang. Karena imettomi ro bawang najama. Menuntut ilmu. Luar biasa memang mereka. Amalannya memang luar biasa. Karena tidak terlalu banyak kesibukannya. Kita, makanya, Pak, upa nahana rekko engkana sirupa, yang penting wedding mannennungeng. Iya tonaro dia pangoloang. Makanya, Pak, aja tapandangi teng te makkeda, "Ya, anu, gaji te sempajanne, isti te mako kuttu ita massidekke, aga itu jara wita nappuasa, diterima puasa." Aja, Pak. Engka amala'na te di de tissengngi. Ada amalannya tersendiri, Pak. Makanya orang bisa dekat sama Allah, Pak. Engka maneng tu nonri. Kada ko kaya mi macawe. Oh iya, ilalang mewa la macawe ko Puangnge. Nah, sininna tama-tappana Puang Allah Ta'ala. Engka topa makuttu makkamala, tapi makanja to siaha ampe kedo ko padanna rupa tau. Ada juga di situ, Pak. Makanya salah seddi hikmahna miraja itu, makkada, iya ko meloki macawe ko Puangnge nomoro siddi. Semakin ini waktu Isra Mi'raj orang banyak masjid-masjid. Salah siddi, makkada ko meki macawe ko Puangnge, ko meki macawe ko Puangnge, makanya Rasulullah itu tidak langsung dikasih naik. Ibawa jolo. Ipallala jo. Aga hikmana? Makkada, ko meki macawe ku Puangnge, accawe tokki ko padatta rupa tau. Bettuanna ada pakanjaki. Pangka tu toba makkada, "Namo je de, namo de wettiki mani bali bolaku. Namo de mana je usia tetereng, padakku rupa tau, yang penting makanja mi sampajangnge." Tu macawe bapa lako padatta rupa tau, nappaki wedding macawe tokko Puangnge. Yang kedua, hikmana, Pak. Aga hikmana pallala jo Nabitta dari Masjidil Haram? Aga kattana? Makkada, "Iya kutullo jokka-jokka, leppangngi jolo masigie. Leppang-leppang tokki masigie. Iya ko loki jokka-jokka, leppang-leppang tokki masigie. Namo de na wattu sempajang lima wattu." Makanya, Pak, saya sudah sekitar 12 tahun lebih keliling dakwah. Keliling dakwah, Pak. Alhamdulillah, namo nengkana namogo, bahkan macet kendaraan saya, Pak, tidak pernah. Mobil, motor. Sekitar sudah 12 tahun lebih, Pak. Saya banyak keliling di banyak kabupaten di luar Sidrap. Tidak pernah, Pak. Apa rahasianya? Dua. Ko leppa, ya, ko dalam perjalanan saya singgah di masjid, yang pertama, singgah berdoa dalam sholat sunnah duha, waktu duhai. Kalau ndak, sholat sunnah mutlak. Yang kedua adalah pattula bala. Pertama ki di ko celengangnge, Pak. Namu dua sabbu mi. Ko meka lo Sengkang, ya, mungkin sekitar 20.000. Ko melo Penrang, 20 sabbu. Ko melo Tanru Tedong, namu 10 mi sabbu. Ko melo daerah Barru, 50 sabbu. Ko melo Juppandang, kanya upakenna 100. Ada teman saya, Pak, di Majelis Ulama, iya nasa Pak Ustaz sia. Ko meka lo Juppandang, lepa mettona ko masigi madduha, nappa lo pattama ko celengang 50 sabbu, mabbala na lo. Iye, magi, Pak? Yakin na makkeda, salamaka. Magi? Jancinna Puang Allah Ta'ala, "As-sadaqatu tadfa'ul bala." Itu pasti dekkena tolla balae. Bahkan ada teman, Pak, mitau makkappala, mitau mappesawat. Banyak orang, Pak, yang takut naik pesawat. Pernah ada ibu bercerita, "Kada ya mitau ladde kana sama pesawat, ada kutosi ya upake, Ibu. Ko meka lo mappesawat. Lettu memang na haja nappa lo." Kada iya tu nasa perlu ya gurui, dakku iya itu ya upake. Kada ampe pettope naseng, tu tello sibawa. Nappa iya seddua menne, matinro ni. Melo meni landas, nappa siki moto, dakku iya memang. Lettu memang na nappa lo. Tapi ku siasa Pak Ustaz, lettu memang inappa lo. Kan Nabitta moto je Pak Guru ki. Kada Nabitta, nigi-nigi meka lolo, nabacai. Iya matosa na tissangi je, "Bismillahi tawakkaltu ala Allah, wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim." Nappai tambai, "Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama wa huwas samiul alim." Nappa sitambai, "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallau faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim." Ko purani baca, Pak, ko menre, Pak, ubaca ni, "Bismika Allahumma ahya wa bismika amutu." Matinro. Dena to mabbi tu pikkiriki makkeda, "Weh, malu amat kappala e goyangan mani dena, Pak." Aga ulleta idi, aga ulleta ko koni kappala e meki maga. Aga ulleta ko koni kappala e, tanyaki pilo, tanyaki aga. Paling pramugari, pramugari itu tatanga-tanga. Iko, iya. Dega ulleta apa? Aga pale? Tawakal kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi baca dulu doanya. Tapala jole dongi, terutama renangi tellue. Terutama tellue. Ko de tule mapala main, tapi kami semua amalkan, Pak. Bismillahi tawakkaltu ala Allah, wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama wa huwas samiul alim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallau faqul hasbiyallah la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Iya mana mutu? Tamal kamana tellu, Pak. Agi-agi miki kalolo. Apa saja. Mau kereta api, mau pesawat, mau kapal laut, mau motor, mau ini, itu. Tamalkan itu. Insya Allah, Pak. Lettu memang ni nappa lo. Magi nakkeda lettu memeng nappa lo panritae. Nasaba makkeda Nabitta, iya ko nabaca itu tauwe ijaming salama lettu. Makkedani bahasana panritae, iyanatu baca-baca lettu memenni nappa lao, apa makkeda metti Nabitta, nigi-nigi baca ero, salama memeng, salama ijaming, salama nappa, ijaming salama lettu. Puang Allah Ta'ala jamingngi. Nah, sininna tau mateppe'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engka pura makkutana ke majelis ulama saparinna, masalah ero istighfar e. Makkeda aga ja katana te istighfar narekko pura massempajang. Istighfar katellu. Kakku puraki massempajang tu, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Engka si makkeda, aga si je akkattana istighfar. Na pura je massempajang e. Biasanna pura pi mibbu dosa tu istighfar. Na iya ka pura massempajang maneng ka tu istighfar. Biasanna pa pura pi mibbu dosa, nappa ki istighfar. Sehingga ulama menjelaskan, makkeda, engka topa massempajang maka kanja bacana imangnge. Meskipun serat-serat itu karena mungkin pengaruh cuaca, masih bagus juga suaranya. Alena imam besar kita, bagus suaranya ketika memimpin imam, memimpin salat. Engka pa to maka kanja bacana, maka kanja tajwidna. Tapi kada pa paringerranna makurang. Paringerranna maderri engka lesse. Engka to pa tau makanja bacana, makanja to paringerranna. Awi kedo-kedona si makurang. Maderri sujudna de na makanja, rokokna de na nulle mallampu laddae. Ada, Pak. Makanya, Pak, engka to tau de na makanja bacana tapi paringerranna maka kanja, Pak. Itu macoa-coaina de na nulle kasi, engka nakapa kada sippuni de na nulle pasikatta ero bacangnge. Tapi paringerranna, Pak, maka kanja. Sehingga, Pak, bahkan sahabatna Nabitta, Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali, Pak, ketika diuji salat, Pak, engka mopa lesse paringerranna, aga ningerrang sarubanna Nabitta. Sehingga, Pak, ulama menjelaskan makkeda, degaga to mulle sukkui massempajang. Makkeda makanja paringerranna, makanja bacana, makanja to kedo-kedona, degaga to, Pak, mulle. Degaga mulle sukku menangnge. Sehingga iyanaro akkattana ko pura massempajang istighfarki. Astagfirullah. Pertama, i Puang, engka dosaku ko bacaku. Astagfirullah kedua, i Puang, engka dosaku ko paringerrakku, pura lesse. Astagfirullah ketellu, i Puang, engka dosaku ko kedo-kedoku. Pura nange de makanja tumakninaku. Itulah, Pak, makkeda istighfarki, inaro akkattana istighfarki ketellu. Pangka tu pura massempajang luppa ni. Engka lalo mangalo yolo memang ni sandalana, Pak. Mangalo yolo memang ni sandalana, sebab mesai kalisu. Tapi itu beri apa sebenarnya, yang penting tidak menjadi kebiasaan. Iya mi ko, yang penting waktu sempajang makkuasi ro, Pak, makaleleang itu. Tau matempoki, matempoki ku Puang Allah Ta'ala. Nasaba puraki mibbu dosa, puraki mibbu dosa, na de tu millau dampeng lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terakhir, Pak. Ada kata ulama, makkeda itu Nabitta, maupai, maupai tau matewe, iya ko engka mopa tau tuo. Maupai tau tuoe, iya ko engka mopa tau tuo. Magi, Pak? Makkeda Nabitta, iko engka tau mate, yassempajangi 100 tau. Napaggenna i tellu saf. Makkeda Nabitta, wajabat, wajib untuknya surga. Iya ko engka tau mate, Pak, yassempajangi 100 tau, napaggenna i tellu saf. Wajabat alaihimul jannah, wajib surga untuknya. Pekkoni ko de dengan 100, Pak Ustaz, namo 40 mi tau. Nasa Nabitta di hadis saya. Namo 40 mi tau, tapi tapaggennai 100, tapaggennai tellu saf. Namo 40 mi tau, ko de dengan 100, tapi tapaggennai tellu saf, makkeda Nabitta, wajabat, wajib untuknya surga. Makanya maupai, maupai tau matewe ko engka mopa tau tuo. Iya tona ro makkeda panritae, engka tu yasengnge diu pattutu, diu suleppa eppa e ko engka tau mate. Iya ko iya ipake diu suleppa eppa e, majeppu salama itu ko passessana kiburu e. Keganne ro, Pak, iko purani dio. Terutama, Pak, keluarga-keluarga yang meninggal. Karena di sini, Pak, ndak apa-apa saya sampaikan ini, Pak. Karena di sini, Pak, camat semua di sini, Pak, di. Camat semua manengngi. Ya, calon mate toh. Ya, dia ini sekarang ini kasih matu giliran. Siapa tahu hari ini hari. Ya, dia mereka apa? Yasengnge mate apa? Dia masalah je tu. Kemini mate, dia mereka aga. Iya, selesai ini. Selesai perjuangan. Yang penting kita mati husnul khatimah. Itu bah selesai. Saya ditanya oleh Pak Kiai, saya mau masuk surga. Apa kata guru saya? Mate no jolo, Nak. Mate metto patai. Jadi jalan masuk surga, Pak, mati. Apa kata ulama? Ya ko iya pake, Pak, dio pattutu e. Dio selepapasanna, keganero. Ipalengangngi. Nappa ibolo, bahkan ke panrita makkeda massambeko tauwe. Ibolo, Pak, aga baca. Ghufranaka ya Allah wa ilaikal masir. Ipalingki kanang. Ghufranaka ya Rahman wa ilaikal masir. Palingki kiri si. Ghufranaka ya Rahim wa ilaikal masir. Nappa ipatokko cedde supaya wedding ibolo lekkana. Ghufranaka ya Rabbana wa ilaikal masir. Kata ulama, iya ko iya ipake dio pattutu'na tau matewe, barakka ro insya Allah mabele pole paccallan kiburu e. Ulangi ciceng. Ghufranaka ya Allah wa ilaikal masir. Ghufranaka ya Rahman wa ilaikal masir. Ghufranaka ya Rahim wa ilaikal masir. Ghufranaka ya Rabbana wa ilaikal masir. Nasaba itu panrita, Pak, warisi'na Nabi, al ulama warasatul anbiya. Ulama itu pewaris para nabi. Demikian, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.